Nukus Show Business Orayı Cevapkerçiliğe şekillenen cemiyeti Anamete 10-11 April günleri saat 18.00'de Oraylık Amfiteatrda Karakalpak Estradası Jıldızı Arif Bayalı Yazıktan Sen Mağa Massan adlı show konserti. Sen benim jüridimde yerim alğan. Sen Mağa Massan, Sen Mağa Massan. Konsert mimarları Özbek Estradası Jıldızı Bahreddin Zuhreddinov. Әмде Өзбекстаннан Қарақалпақстан республикаларына қызмет көрсеткен артист Хасила Рахимова. Ай қаражан, қаражан, айтпамыштың жүрәсі. Бәршіңізді концертте күтіп қаламыз. Яман, яман, сұлу, сұлу ойнағаның. Концерт билетлерін басқа жерлерден. Үсліме, үсліме, үсліме. Билетлер тек қана амфитеатр кассасында сатылмақ. Бұл концертті Бақақа Шоу жігіттері алып барады.